position. Kukunin mo yung kaliwa. Okay? Lalagay ka sa taas. Okay? Pasok. Labas. Okay na. Gusto mo ba? Labas ko lang. Ba. Taas. Ba. Taas. Baba. Okay? Kailangan mo siya suportahan. Pwede ko suportahan. Okay? To recover. Harap ulit. Pasok. Inside. Tapos, kunin nyo from here. Okay? Kunin nyo. Then, malalay. Hawak. Pala tayo.